Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. 80 азы цы хӕсты цытӕн президент хӕлардзинады орденӕй схорзӕхджын кодта фыссӕг Хъодалаты Герсаны. Юбиляры хайбавӕрд ӕгӕрон у ирон культурон артдзӕстмӕ. Адӕмы химӕрайсты ног уагӕвӕрд. Нырӕй фӕстӕмӕ паддзахады сӕргълӕууӕг цӕрджыты йӕхимӕ исдзӕн ӕрвылбон дӕр. Бауарзта мыддарды куыст. Ӕнтыстджын фермеры тыххӕй уыдзӕн нӕ репортаж. Президент Бибылты Анатолий йӕхимӕ райста журнал «Фидиуӕджы» редактор Хъодалаты Герсаны. Фыссӕг ӕрӕджы банысан кодта йӕ юбилей. Уый цытӕн ын бӕстӕйы сӕргълӕууӕг радта паддзахадон хорзӕх. Фыссӕг, публицист, поэт ӕмӕ журнал «Фидиуӕг-ы» сӕйраг редактор Хъодалаты Герсан ӕрӕджы банысан кодта йӕ 80-ӕм азы юбилей. Абон фыссӕджы йе мкъаимӕ йӕхимӕ райста президент Бибылты Анатолий. Паддзахады сӕргълӕууӕг стыр аргъ скодта ирон литературӕйы райрӕзты хъуыддаджы фыссӕджы хайбавӕрдӕн. Бибылты Анатолий загъта йӕ хъуыдытӕ, ома Хъодалаты Герсанӕн нырма бирӕ кӕй бантысдзӕн ныффыссын. Фӕнды мӕ, цӕмӕй дын раарфӕ кӕнон мӕхи номӕй дӕр, Ирыстоны адӕмы номӕй дӕр. Раарфӕ дын кӕнон дӕ юбилейы тыххӕй. Стыр бузныг дын зӕгъон дӕ куысты тыххӕй, дӕ архайды тыххӕй. Ныры куыст нӕ, фӕлӕ сорды фӕндагыл, сфӕндагыл фӕстӕ, сфӕндагыл цы куыст бакодтай Ирыстоны тыххӕй, ирон фӕсивӕды тыххӕй, ирон культурӕйы тыххӕй, уый тыххӕй дын стыр бузныг. Зонын ӕй, ӕвсӕстӕ дӕуӕн ӕз дӕр нисты, нымадӕм энерги бирӕ и, нымадӕм саразын бирӕ у, ӕмӕ дын ноджыдӕр хуыцаубонты Хӕзарырдыгӕй та зонын нӕ бинонты иуылдӕр ус адджындзинад, ус рӕсугъддзинад, ӕмӕ уый алхатт дӕр суайа ӕз дунейскӕнӕг балӕвар кӕнӕд сымахӕн. Хъодалаты Герсан у нырыккон ирон поэзийы ирддӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу. Йӕ литературон ӕнтыстытыл дзурынц, цы стӕс чиныджы рауагъта, уыдон. Хъодалаты Герсан йӕ архайды тыххӕй сси Кады ордены кавалер, афтӕ ма у Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат ӕмӕ национ преми «Нарты фӕткъуы»-йы лауреат дӕр. Архайды дӕ цыма мӕ бон, кӕд ма исты мӕ бон бауа, фӕлӕ ис ахӕм ӕмбисонд. Теуа, дам, афтӕ нӕ фӕкӕлдзӕн, мӕ иу хӕрӕджы ма уантъуха. Бирӕ азты ӕнтыстджын архайд ӕмӕ фыссӕджы юбилейы цытӕн Бибылты Анатолий схорзӕхджын кодта Хъодалаты Герсаны хӕлардзинады орденӕй. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Радон хатт та паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхимӕ райста цӕрджыты. Бирӕ адӕмы кӕй фӕнды президентмӕ бахауын, уымӕ гӕсгӕ президент адӕмы исдзӕн ӕрвылбон дӕр. Абоны химӕрайсты паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ цӕрджытӕ цы фарстыты фӕдыл хатыдысты, уыдон тыххӕй у Коцты Зӕринӕйы ӕрмӕг. Не мбӕстаг Ӕрсойты Раисӕн 2 000 азы хӕсты рӕстӕджы фӕмард йӕ сӕры хицау. Ныпырх йӕ хӕдзар, кӕцы абоны онг дӕр арӕзт нӕма не рцыд. Уый бахатыд паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ йӕ проблемӕимӕ. Бибылты Анатолий фарстмӕ ӕркӕсыны фӕстӕ баныфсӕвӕрдта Ӕрсойты Раисӕн, йӕ хӕдзары арӕзтадмӕ йын кӕй рӕвналдзысты ног азы райдианы. В следующем году, я думаю, что где-то до мая, там, до апреля-мая ваш дом должен быть уже готов. Хӕстӕй дзӕвгар рӕстӕг рацыд, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ республикӕйы нырма бирӕ цӕрӕнӕттӕ ис, кӕцыты хъӕуы цалцӕг кӕнын. Президент куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уыйӕппӕт хӕдзӕрттӕ иу чысыл ӕмгъуыдмӕ арӕзт ӕрцӕуой, ахӕм фадӕттӕ нӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕм бавдыстӕуыд 300 куырдиатӕй фылдӕр. Ацы аз уыдонӕй бантыст 50 хӕдзары бӕрц саразын. Президент ма йӕхимӕ райста Цхинвалы цӕрӕг Гӕбӕраты Венерӕ ӕмӕ йӕ чызг Тедеты Фатимӕйы. Тедеты бинонтӕ 2 000 азӕй фӕстӕмӕ цӕрынц ӕрдӕгпырх хӕдзары. Бинонтӕ сты авд адӕймагӕй. Пырх хӕдзары тыххӕй стӕм бацымын кодтой. Дӕр афтӕ тыхст уавӕрты стӕм. Интернационализаци. Бибылты Анатолий бахӕс кодта хӕдзары арӕзтад 2011 азы номхыгъдмӕ бахӕссын. Горӕт Цхинвалы цӕрӕг Санахъоты Виталийӕн дӕр йӕ хӕдзар ныппырх 2 000 азы. Ног арӕзтады бӕсты Виталий бахатыд президентмӕ, цӕмӕй йын радтой иухатӕнон фатер. Мӕ хӕдзар фурны фӕстӕ ныппырх 8 азы. И там на снос это подлежит, говорит, на снос надо мной нӕй. Мӕ мын искуы исты. Хоть однокомнатную. Бибылты Анатолий ӕмбӕлон структурӕты минӕвӕрттӕн бахӕс кодта Санахъоты Виталийӕн иухатӕнон фатер самал кӕнын. Бирӕнымӕц адӕмы кӕй фӕнды бӕстӕйы сӕргълӕууӕгмӕ бацӕуын сӕ фарстыты фӕдыл, уый тыххӕй Бибылты Анатолий ныр адӕмы исдзӕн алы бон дӕр. Ӕхсӕнадон химӕисӕны развӕлгъау рӕстхыгъдмӕ гӕсгӕ президент ӕрвылбон дӕр исдзӕн цалдӕр адӕймаджы. Коцты Зӕринӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд 2010-2011 азты инвестицион программӕ реализаци кӕныны фарстыты фӕдыл ӕмбырд. Пухаты Эрик бацымыдис кодта водоканалы куыстытӕм, цыма сын баззад бакӕнинагӕй. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, горӕты зӕххы бын коммуникацитӕ раивыны фӕдыл куыстытӕ баконд ӕрцыдысты иууылдӕр. Хицауады сӕрдарӕн ма загътой, зӕгъгӕ, горӕты ма цы фондз уынджы баззад, уыдон асфальт ӕрӕвӕрынмӕ цӕттӕ кӕй сты. Ӕввахс рӕстӕджы иннӕ фондз уынгыл та ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн асфальты дыккаг фӕлтӕр. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Протоколмӕ гӕсгӕ та рабадты хайадисджытӕ ӕркастысты боны фӕткмӕ цы фондз фарсты рахастой, уыдонмӕ. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитр кусӕгон балцы уыд Италийӕ. Официалонӕй фембӕлд горӕт Рандансойы горӕты мэр Франческо Сгроимӕ. Банысан кодтой сӕ цӕттӕдзинад Цхинвалы горӕты администрациимӕ бадзырд бафыссыны фӕдыл. Медойты Дмитр бузныг загъта Франческо Сгройӕн, радзырдта йын Ирыстоны истори ӕмӕ культурӕйы тыххӕй. Церемонийы кӕрон Медойты Дмитр ӕмӕ Франческо Сгройы сывӕллӕттӕ муниципалон уагдоны территорийыл ныссагътой ӕнгуз бӕлас, кӕцы у сабырады символ. Уыцы бон ма схызтысты Этнайы хохы сӕрмӕ ӕмӕ хӕрдмӕ систой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Италийы тырысатӕм. Цӕгат Ирыстон-Аланийы 10 ӕмӕ 11 октябры уагъд цыд Координацион советы иумиаг рабадт Цӕгат Кавказ ӕмӕ Хуссар федералон зылдты ӕххӕстбарджын минӕвӕртты хайадистӕй. Рабадты сӕйраг темӕ уыд волонтерты организациты сӕндидзын кӕнын, фӕлтӕрддзинад райсын, афтӕ ма сӕ организациты раз цы проблемӕтӕ сӕвзӕры, уыдон аиуварс кӕнын. Ацы темӕ хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыд. 2010 азы Уӕрӕсейы президент Владимир Путин расидт волонтертӕ азӕй. Рабадты хайад райста Хуссар Ирыстоны президенты цур сабиты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл ӕххӕстбарджын минӕвар Козаты Гульнара. Уый радзырдта, ӕввахс рӕстӕджы арӕзт кӕй ӕрцӕудзӕн ӕхсӕнадон цӕдис. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы цӕдис ахъаз уыдзӕн нӕ республикӕйы волонтерты организаци сӕндидзын кӕнынӕн. Для нас полезен опыт российских коллег, поскольку наш институт уполномочен по правам ребенка, еще достаточно молодой. Мы остались очень благодарны приглашению. В своем выступлении мы также отметили зарождающиеся черты волонтерства в нашей республике. Отметили то, что президент Анатолий Ильич Бибилов на всероссийском слете волонтеров под названием «Добрая воля Кавказа» также отметил, что волонтерству нужно придать государственный уровень. А по большому счету помогать ближнему добровольно, без расчета на вознаграждение, это всегда было частью нашего менталитета. Куыстуарзаг адӕймагӕн иудадзыгдӕр йӕ архайдӕн хорз фӕстиуджытӕ вӕййы. Уый та йӕхи цӕвиттоныл фенын кодта Котантойы хъӕуы цӕрӕг Биазырты Олег. Уый ныр 10 азы дӕргъы кӕны мыддарды куыст. Йӕ фермерон хӕдзарадимӕ йын базонгӕ Кокойты Анжела. Хорз бынат ссарын у иууыл зындӕр, мыдтӕ чи дары, уыдон куысты, банысан кодта котантойаг мыдгӕс Биазырты Олег. Уый бындзытӕ дары ныр 10 азы дӕргъы. Къӕртатӕ сарӕзта йӕхи къухӕй, уый фӕстӕ балхӕдта мыдыбындзытӕ ӕмӕ йын ныртӕккӕ ис 70 мыды къӕртайы онг. Хӕдзармӕ балхӕдтон 5 къамӕд минимум. Афтӕ конкретно уарзӕм алчидӕр бинонты гӕмбит хорз кӕнӕм. Кӕддӕр хуыздӕр ницы къӕртӕ ӕлхӕнын. Сывӕрджын цӕмӕн мӕхи фӕкӕддӕр кӕндзысты, афтӕ сӕм ӕлхӕнын дӕр ма хъуамӕ. Зоны дӕхӕдӕг натуралон хорз дӕхи ницы кӕнын. Тускӕ бирӕ кодтон афтӕ. Хъуыддӕгтӕ ныууагътон иууылдӕр мӕм рахызтӕн. Котанто Биазырты Олегӕн йӕ райгуырӕн хъӕу хъыгагӕн ацы хъӕу федзӕрӕг кӕны, ис ма дзы ӕрмӕстдӕр 2 хӕдзары. Хъӕууон хӕдзарады куыст дзы фӕстӕмӕ алӕууыд, фӕлӕ Олегӕн йӕ фӕндты ис, цӕмӕй дарддӕр дӕр йӕ мыды чыргъӕдты нымӕц ноджыдӕр фӕфылдӕр кӕна. Уый тыххӕй 3 азмӕ райста кредит 400 000 чысыл амалиуӕгад льготон кредит кӕныны законы фӕлгӕтты. Ӕндӕмӕ сӕ Ирыстон ӕддӕмӕ ласой, официально конкретно куыд ӕмбӕлы, афтӕ ласой, таможнӕты. Ӕддӕ зоны, что Ирыстон ис мед, ис абхазский мед, ис алы мед дӕр ис. Уырысмӕ кӕсай, кӕфӕндӕр иттӕг фенай. Магазинти кенӕ супермаркеттӕ алыран дӕр абхазский миод, значит, пӕленчмӕ дӕр кӕндзӕ. Уынгӕ дӕр фӕкодтон, хӕргӕ бакодтон. Не зонын, уырыссаг каждый кикинордан сой бауд хвалит. Нӕхимӕ дӕ хуызӕн мӕ мыд нӕ кӕсы. Мыды гъӕд цӕмӕй хуыздӕр уа, витаминтӕ дзы фылдӕр уа, уый тыххӕй мыдыбындзытӕ дӕр хъуамӕ уой алыхуызон дидинджытӕ кӕм зайы, ахӕм бынаты. Уӕд мыдыбындзытӕн фылдӕр фадӕттӕ вӕййы мыд ӕрӕмбырд кӕнынӕн уалдзӕгӕй суанг фӕззӕгмӕ. Олег хӕххон сыгъдӕг мыд реализаци кӕны Хуссар Ирыстоны территорийыл, фӕлӕ йӕ фӕнды, цӕмӕй котантойаг мыдад базоной республикӕйӕн ӕддейӕ дӕр. Проценттӕ фидын гыццыл процент афтӕ иуазы мидӕг. 400 проценттӕ 1000 с чем-то, 1500, 1600 рублей дӕр у мӕй. До 2000. Стӕй аз фӕстӕ уже фидӕм ашафун проценттӕ, уже основной долга фидын байдайджан. Фӕлӕ ма проценттӕ фидын. Интамака распечатыватель автошаме иса, ждали таис. Стӕй мӕ хъуыдис розливӕн уже специальное оборудование, фӕлӕ уый фӕрӕстӕджы намонӕй фидӕмӕ кӕд истуат. Кӕцӕй фӕфылдӕр кӕнджын ӕнӕмӕнгӕй. Адон дӕр сты мӕхи ростошкӕртытӕ, мӕхи къухӕрст. Бындздарды куыстмӕ та фӕстаг рӕстӕджы цӕрджыты хсӕн ис стыр цымыдисдзинад. Биазырты Олег куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фермерон хӕдзарадӕн баххуыс кӕнынӕн стыр ахъаз кӕны хицауады ӕххуыс. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Нӕ дарддӕры ӕрмӕг дӕр у йӕ равзаргӕ професси бирӕ чи уарзы, ахӕм ӕрмдӕсныйыл. Тъбеттаг Гаглойты Анатолий дӕр ныр 10 азы кусы йӕ зӕрдӕн ӕхцонхӕссӕг профессийыл. Кӕны хъӕдӕрмӕджы куыст. Йӕ архайды тыххӕй уый радзырдта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Цхинвалы районы Тъбеты хъӕуы цӕрӕг Гаглойты Анатолий у хъӕддӕсны. Уый аразы алыхуыз хӕдзарон мигӕнӕнтӕ ӕмӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ аккаг бынат ӕрцахстой канд цӕрджыты хсӕн нӕ, фӕлӕ ма хъӕддӕсныты хсӕн дӕр. Хуыссӕнуӕттӕ, скъаппытӕ, стъолтӕ ӕмӕ бандӕттӕ – алцыдӕр цӕуы йӕ къухӕй. Йӕ фӕстаг куыстытӕй сӕ иу у сӕрмагонд массажгӕнӕн тренажер фӕсонтӕн сабӕлуты хъӕдӕй. Лавочкатӕ аразын, тынг закъазтӕ бирӕ вӕййын байдайы, стъолтӕ, афтӕ. Ирон тамадайы бандӕттӕ, афтӕ лӕг, афтӕ мӕ тынг мӕ фӕнды мӕнӕ ацы ирон ӕртӕкъахон фынгтӕ, ӕртӕкъахон бандӕттӕ аразынмӕ. Ай ирон традиционный бандӕттӕ мӕ стъолтӕ сты мӕ. Уыдоныл мӕ спрос уыджени. Анатолий хъӕдырмӕгӕй куыстыл фӕцайдагъ хӕрз ӕрыгонӕй, йӕ фыдмӕ кӕсгӕйӕ. Йӕ фыццаг куыстытӕ уыдысты хъазӕнтӕ ӕмӕ сӕ арӕзта йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ ӕмгӕрттӕн. Фӕлӕ ацы хъуыддагмӕ лӕмбынӕгӕй хъӕддӕсны ӕрывнӕлдта 2010 азы хӕсты фӕстӕ. Йӕ исад ауӕй кодта Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ дзы балхӕдта къаннӕг зӕххы гӕппӕл, арӕзтадон ӕрмӕг ӕмӕ сарӕзта цех. Фӕстӕдӕр йӕ бон балхӕнын бацис арӕзтадон ӕрмӕг ӕмӕ цалдӕр тӕрхӕджы кусӕн инструменттимӕ. Лӕг йӕ фӕрӕзтӕй, йӕ копеччытӕй сарӕзта мастерской станоктӕ. Мӕ хицауадмӕ шас ид кодтон, зӕгъын мын гыццыл хицауадӕй дӕр исты баххуыс кӕнут мӕ. Кӕдӕй-уӕдӕй ирын мӕнӕ йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд нӕхи ирын тъбеттаг лӕппу уӕддӕр Бибылты Анатолий. Уыдта мӕ, куыд тыхсын, куыд афтӕ. Мӕ ӕрмӕст мӕнӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн предпринимательтӕн рахицӕн кодта. Кӕмӕндӕрты гыццылгай-гыццылгай мӕ адӕймаг йӕ гыццыл айтынг уыджени куысты фӕдыл. Йӕ ӕрмадзты ис алцыдӕр. Нӕй ӕм ӕрмӕст хъӕдырмӕг сургӕнӕн сӕрмагонд кусӕнгарз. Ацы проблемӕйы тыххӕй ӕххуысмӕ бахатыд хицауадмӕ. Бавдыста ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ йӕ хъуыддаг рауӕрӕхдӕр кӕныны фӕдыл ӕмӕ райста чысыл амалиуӕгады паддзахадон фонды разыдзинад. Хицӕнгонд ын ӕрцыд 972 000 сомы. Уыдон фӕрцы уый фӕуӕрӕхдӕр кӕндзӕн йӕ архайд. Ерын ахӕм сушилкатӕимӕ 34 бонмӕ дӕр ауайд байдайы. Мӕ иу сушилка куы уаид афтӕ республикӕйы, уӕд зынгӕ фӕхуыздӕр уаид нӕ куысты ӕгъдау дӕр мӕ нӕ куысты рӕсугъддзинад. Хӕуи сых кӕнын хъӕуы, цӕмӕй мӕм къӕвда ма суа, мит ма, кӕннод мӕ ма сала, мӕ станоктӕ ныххуылыз вӕййын байдайынц. Уӕлейӕ сыл агъуысти, фӕлӕ фӕрсырдыгӕй сӕ сет кӕнын, сых кӕнын хъӕуы. Хӕуи фыццагдӕр хӕуи дыууӕ станокы ма балхӕнин ирын ахӕм уӕддӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр станоктӕ сӕвӕрынч мӕ ирын сӕрд размӕ сӕвӕрмӕ, конечно, хуыздӕр современный станокыл кӕй нӕ фӕнды кусын дӕр мӕ архайын. Хъӕддӕсны кусы цалдӕр хуыз хъӕдырмӕгимӕ, кӕцыты ӕлхӕны Дзауы районы. Ис йӕм алыхуызон закъазтӕ дӕр. Ӕххуыс йын кӕнынц йӕ фырт ӕмӕ йе фсымӕр. 2 азы дӕргъы уый кусы паддзахадон театры декорацитимӕ. Ацы куыст тынг рентабелон ӕмӕ пайда кӕй у, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕны Анатоли йӕхӕдӕг дӕр. Ӕмӕ йӕм кӕд закъазтӕ фылдӕр цӕуа, уӕд йӕ куыстмӕ ӕрбахондзӕн ног кусджыты дӕр. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 9, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 9, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 7, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 10, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 10 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 10, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.